onoráre húlasa ekkán hotá hoói. Bormár bútore Ruáingattú thúñguri cákaccíl. Bormár uníye hoóil, uníye diíl híin loi. Fulíc, milithéri beggún accíl. Kíntu Bormáttu adde Mogóttu zettór mazé rul hóraf óiye, itaráre Bangali banaiyóre decóttu bair goríbolla, ibá 2012 elan goijjé eri. Kintu agor kuitte ene. Tóile éçe mazé añárar lidar ókkol ziín asé, hátiyari guruf ziín accíl, Furikka óite, Jafor sáb óite, erar ki hoiyé hotár uore. Tuáñrare añára beggún diyum, tuáñra selendar ói zagói, selendar ói giyói. Te habor sonna hona asé né, kiyór uore selendar ói ze nai? Manúic indi mori zaibo thaimor uore. Accá. Fulic fiyadar mazé beggún loiyé, fulic fiyada asté asté neelai di féler, mastorittú neelai di féler. Ekmatro bouta salam gorón hoiyóre boutar holla niuraile, Islamor mazé cirik óde, cirik óile Islam dinottú neeli zagói. Tóile héndilla gorí óre hodún neelai félaiyé. Hodún tákil goi. Tóile kuittiyani ela murubbi ókkol, lidar ókkol hoódde tuáñrare palimentor mazé zaga diyum, tuáñrattu Bangali epelai gora foribó. Eén hoi Bangali epelai goijjé. Bec bák hítara goijjé, hítara lamtar goijjé, Mondhúr mazé ikká tikká goijjé. Gorí baade ela Bangali tara hókumotor nozdik beggúnore Bangali don no, hoggúare Bangali di ar gúnore mari mari haçi duñrai don. Tóile ela táibolla situecon banaiyé de honnún? La darara wala dirar, ibá hádisa. Te ene tuáñr solasol loiyóre ar zonoré nuksan no foribó, tuáñré nuksan no foribó. Hádisot hoódde. Tóile duniyair uore yó tuñí zinda táito soóde ze honó zagar mazé tuáñr fuain suain loi, tuáñr mal doulot loi, tuñí hámica hefazot táito soó. Ar zonoré yó nuksan no foósona niyan asé. Duniyair kanunot asé, dini kanunot asé. Tóile hítara Bangali epelai ói giyé goi, Bangali epelai ói ele bala Bangali, cótor mazé 10 zon no óiye Bangali epelai, aró 90 zon keén? 90 zon iré haçi mari duñron. Uitara rakí. Tóile ela situecon iyan boinné né? Boinné. Tóile kuitte aníyore ela 2012 lóti Bormár loi, añára ikká así de dec ín loi sofar taalluk nai. Etebare tuáñrare eke mader, honódin lain óile keén goittám, inore diyé no farir, keén goittám, suwala sali beci óren hoiyére. Tóile ki Bormár mazé ela ki neille, 94 lóti, asugulli lóti manúic haçi diya neille. Zibá manúic bar kúle za, híba haçi di féle. Zibá manúic bar kúle za, híba haçi di féle. Híin hóbor ba añára Bormát zai no fari, en hoiyóre eçé ela dec bidece, undi dhaidur, eçé dhaidur, bútore dhaidur accíl de manúic ine ki goijjé? Bangali epelai gorí táki. Ela Saudi Arobor mazé aiccé de, ikká dec bidece aiccé de dhaidur hodún nai. Híine ki goijjé, itarare añárare Bormare haçi di féle, Bormaye añárare zulum gore, añárare nosar, añárare tong gorer, en ten hoi, itara buzaiyore, itara hálot ódode buijjé. Buziyore yián baáttu tahkik gorí sadde yián ói mamala. Tóile itarare gora eçé ekema wagaira di sitel goron. Ela eçé hodún aiccé manúic, tura, oçé cóte 10 zon oçé gil né, Bangali epelai ói giyé né, eçé cóte 10 zon aiccé. Cóte 10 zon aiccé. Tóile 20 zon ikká, 10 zon ikká gilé, ar 10 zon ikká gilé, ar 80 zon asé. 80 zonor mazé híinore mari haçi marona. Híin no Bangali epelai gorí faijjé, no Saudi Arob ai faijjé. Ótoba ene moksod ei de. Tóile ela keén goijjé, ela 2012 mazé aiyé, zettór mazé bedoholir elan goijjé, bedoholir elan gorí baade Ruáingalla ham goró, yián, añára Ruáinga lidar en hoilde decór bútore ziín niki Bangali epelai gorí palimenot giyé, iínottú honó abas nai. Eçé ziín niki aiccé, bedoholi goijjé, bedoholi gorí sitel óiye añára tuáñra. Sitel óiye 10 zone, 10 zon, 80 zon, 80 zon, 100ttú 20 zon, duni mikká mili. Iínottú no honó abas nai. Eéñte abas diyé. Añárar dec, añára loiyúm toiyúm hoiyóre, yá tiya gua, gún hangam goille de no dekíle, yá, je, hodún howa, jaliyat bainné, JRC bainné. Moksod ki accíl de? Dec lon moksod accíl de náki abasot dil de? Héen ten hoiyóre fouza honnán banaiyé de, ói ziyán niki añára hoóilam yían de asé, ói te tuáñra ehón tuáñrare asé, eçé haçi mari duñrai diyé. 80 zon une, 80 zon cóte 80 zon unore hólat diya, hólat mazé tuli dibo. Nol sola fira, lora sora saf gorí bon gorí diyé. Ei Bangali epelai goijjé de 10 zon iín sola fira gorí farer, baade iínor saf gorí bon gorí diyé. 80 zonor. Eçé asé de iíne yó endilla gorí diyé. Tóile 2012t abas tuillé de asé, añáráttu dec yián 80 zon, añára 10 zon eçé cúk faile no óibo, Bormar bútore 10 zone cúk faile noóibo, 20 zone cúk faile noóibo, 80 zon beggúnor añára keéngorí cúk faiyum. Rul íbar mazé Bormar bútore asé de iíno no za, eçé asé de iíno no za. Eçé asé de iíne hoódde añárar situation keéngorí añára faiyí de yían basai raikkúm. Bormar bútore ziín Bangali apply goijjé ítarare hoódde añárar situation keéngorí añára basai raikkúm. 80 zon kiyá ín zikká óibo goi. Eéñte abas tabas tulé, híinolla kiccú no. Tóile 2012 lóti aññí hámica hoóide hondilla, tóile 2012 lóti 17 foijjonto eçé honó fal honó ekkán ham goijjé né Ruáingga? Bormar bútore asé de iíne, eçé asé de iíne, fal ekkán Ruáinggar uore sábet óilla ham goijjé né? No goré. No goré motor ela, Ataulla Neeli zettór mazé aññí hoógga Ruáinggar hokúkor dawa goijjí, Bormar bútore zai abas zettór diyé, ela beggúnottú sisi doijjé. Bormar bútore asé de iíne hoódde añára hoówa hoógga manúic eçé cúndor gorí táaidde yíanolla ite aiyóre hóraf manúic, ite aiyóre lustan goijjé. Eiya, hotá feñs eçé yá. Tóile ela hítara añára hoógga tá, añára hodún manúic táaidde manúiccúnore táai no faribálla ite eén gorédde. Tóile tuáñra ziyán niki Bangali apply gorí 80, 90 zonoré táai no faro goijjó, sual yían no aiyér ar. Yían ítara no tulér. Bangali apply gorónor zoriya 90 zonoré bedohóli goríyoré haçi mariri Busidongor uore kemp gola félai de, yían ítara no tulé. Ótto ene, héndilla Busidongor mazé aiccé de manúic asé, tuáñra eçé no aiccó, añára hodún Busidongor mazé tákidde manúiccúnoré añáráre duk no diyó. Hotá yían hoódde. Tuáñra haçi mari 90 zonoré duk diya faiyó de yían ítara no tulé. Mondur mazé aiccé. E, ítara hoódde hóraf manúic ókkol, ítarare eçé zaga no diyó. Añára hodún táaidde manúiccúnoré cánti gorí, cánti gorí tákidde manúiccúnoré añáráre lustan goríballa aiccé de. Kintu tará fura koum cánti gorí accíl de, yíanor mazé Bangali banai diyoré haçi mar, haça de mara foré de rastar mazé 90 zonoré théli diyé de sual ítara no uçé. Ótto ene, ítara hoódde añáráttu ela yían hé durot tákiya. Ítara eçé añáráttu Ruáingga accíl en hoói no faré. Tóile ela eçé aiyó. Eçé aiccé motor ela Ruáinggar mamala zottu duniyairottú yíanoré genocide etebare duniyaiye dóijje. Ítara zedúne moulovi báiye Kuran ayat ayat foriyóre dilóre yá. Kuran ayat hákikotor mazé iín ARSAr age munafek adde kafer ókkolla nazil óiye de ayat iínoré íbaye, ARSAr íbaye kafer adde munafek mani loiye de hétolla ayat iínoré eçé fit gorer gai de. Bes eddur. Ar honó diya nái. Tóile kiyólla fit gorer? Ela, héen hoilé, ela baáre asé de iíne ki hoór, duniyattú etto genocide elan diyóre, ARSAre hosúri no di, Bormar koumoré, Mogoré genocide goijjé héen hoi der, tóile hálot dekédde mamala ekkán hól óibo. Ítara ziín niki añára baár kúle asé de iíne, ziyán niki Bormar mazé zulúmor hoóiyoré eçé mana hórati ekama loiyoré baár kúle siteli tái faijjí, yíanor mazé nuksan óibo de dekér ítara. Honnán mamala, Bormar mamala zodi hólot dóile, Ruáinggar mamala zodi hólot dóile, Ruáingga fura koum zodi ekkán zobin faiyé dóile, zobin faile, hítarattúno, tuáñrattúno héçe passport diya foribó, tuáñrar fuijjiyán héçe eriya goi foribó. Hotá yían bonedde yían ítara bordac gorí no fare de, moulovi uggúa zibá Kuran ayat tayat foriyóre, giya goillé yá, íba yían bordac gorí no fare de. Tóile ehón duniyaittú hailla boyan kiyólla neeler, Ruáinggar Mogeyó goijjé genocide, Bormaiyó goijjé, 30 tarikor mazé ítara zone esimbilittú fésala ekkán ówa foribó, en hoódde, yían tarattú dhoóñr fuñs ógi. Añára de koum unoré besiyóre cóte 90 zon, añára ítarar nozdiko 90 zon, añára 10 zon de asé hefazot táiyum buli acá accíl. Ehón de asé fésala óile yían endilla goijjé kiyá? Añára de basaiyóre rakítolla sailam. Endilla goijjé dibo honnúa? Endilla goijjé dibo óilde, ARSA group. Ruáinggar mamalaré faisalat niza fore dóile. Tóile ARSA group-e endilla goijjé, añára tái faridde yían. Ziyán niki Bormar bútore maincé hoil. Añára tái faridde yíanor mazé tuáñra luksan no ainno. En hoil. Tóile ítara hoódde añára ekkán cúndor gorí, ere tái faridde eçé dec bidece. Yíanor mazé tuáñra luksan no ainno, tuáñra mosala faisala gora fore dóile, añárar fuijjá indittu añárattú héçe zagói foribó, nisbot ikká dibo hókumote. Ehón zeén niki passport asé, zeéne passport dite hoór, uine tái no faribó en hoór. Tóile héen hoódde hétolla, tóile ela hosúri ítarattú kafer haré korá diya forer, ARSAre korá diya forer. Hotá buzí faijjó né? Feñs óiye de eçé. Tóile duniyaiye no de ARSAre kafer buli hoi de, lustan goijjé de hoiyóre, tóile ítara kiyór dawa goré? Añárattú Ruáingga accíl, añárar zaga zobin accíl, añárar beggún accíl, híin Bormar mazé añárar zaga zobin, añárar Ruáingga, añárar bafdada din hoi faijjíla? Bormar mazé ziín embassy loiyé ítara hoi faijjé? No fare. Kintu abas uggúa fúçai diyé endilla. Iínoré tobá goijjé de hone folanaye. Tobá gora uggúa, tobá hoóñtte goijjé kintu 2012-r mazé goijjé. Yíanoré eçe rani félai der. Kiyólla, ó mosola hól óile eçe za foribó, eçe site loibar rasta bon ói zargói de, yíanor mazé hotá iín hoiyé de. Ede ami zibá boyan goijjí bái. Hotá yíane Kuran ayat fori fori buzí faijjó buli acá gorí. Tóile yiánti hotá feñs buzá foredde, añára hoggúa manúic tái faridde manúiccúnoré tái nofaró fán kiyólla goijjé, 110 zon Bormár bútore, hítara ammatta 90 zonoré tái nofaró fán Bangali epelai gorí, 90 zonoré tái nofaró fán goijjé de yían notule. Tóile itará yó hoódde hondilla, añára hoggúa eçé manúic tái faridde 110 zon, 90 zon manúic Bormár bútore duk far haça mara diyóre tái faridde eçé, tuáñra hól goró de mamalat ká loi zor héng hoiyóre, añáráre dóngco goijjé de hone, ite goijjé de héng hoiyóre dahái didde. Hotá yíane? Tóile la zarara wala zarar foila cúruttu foijjé hádis íba. Tuáñr zindigi 10 zon ziín eçé táiballa cesta gorór, 90 zonoré Bormár zulumot rakí, yían jaez? Íbar fotowa dito hoó, Rohingyar namor uore. Tóile Bormár bútore ziín niki 10 zone Bangali epelai goríyoré 90 zonoré zulum di, tuáñrar cántigan 10 zonne cántigan saiyó, la zarara wala zarar, tuáñraré hondé tuáñrar zindigir mazé ar hodúne nuksan no fa foribó. Yían tuáñralla jaez? Hétolla Allaye Mondu Busidong beggúnor únoré taba gorí deháiye, iínoré taba goríba, an goríba. Rohingyar mamala hól óile, honó ekkán zagar mazé dhais gorí mela maribó. Yá aiccé zano na, ziíne passport dóijje iínoré diya foribó hon. Te passport gosái dile motor 2 bosór baade, muddot hái baade, en baade aibó de ki? Yían aiccé de no muntu, hotá mosola óilde eçé. Koum iíne, aññí tuáñr faida no sai, tuñí añár faida no so. Ettefakiyot nai, ettehad nai, Kuranor uore asóli manar mazé aibálla toiyar nai.